Halo, sekarang kita akan melakukan pemahatan kayu. Kita akan menggunakan mesin ini. Tetapi sebelum kita melakukan pemahatan, sebaiknya kita tahu dulu fungsinya. Ya, ini adalah tombol powernya untuk on off-nya. Kemudian ini fungsinya untuk naik turun ketika melakukan pemahatan. Kemudian ini untuk mengunci. Ya, mengunci atau membuka. Nah, ini fungsinya untuk mengunci. Kemudian ini untuk maju mundur. Maju mundurnya ini untuk menyetel posisi mata pahat di sini. Ya, ini kita lihat bisa maju, bisa mundur. Ini ada garis di sini. Nah, ini bekas garisnya. Nah, ini supaya pas di sana maka kita setel pakai ini. Oke, kemudian yang ini fungsinya untuk menggeser. Ya. Oke, kita praktikkan saja langsung. Nah, ini belum pas pada posisinya, jadi kita setel. Ya, sudah pas. Oke. Agak melenceng sedikit. Oke, agak seret, kita kasih minyak. Geser lagi. Oke, kita lihat hasilnya seperti ini. Oke, kita buka. Nah, hasilnya seperti ini, sudah jadi. Nah, ini juga contohnya satu. Sudah jadi. Jadi fungsi dari mesin ini adalah untuk memahat kayu. Nah, ini sangat mempermudah sekali ketika kita untuk membuat pintu, jendela. Ini sangat mempercepat proses pengerjaannya karena memahat kayu ini memakan waktu yang sangat lama, tapi dengan alat ini singkat sekali. Jadi tidak perlu berlama-lama untuk memahat kayu ini. Oke, kita praktekkan lagi. Kita kunci. Ya. Oke, kasih minyak dulu.
Oke, sangat cepat sekali. Nah, ini untuk satu pintu saja bisa dikerjakan ya kira-kira sekitar 30 menit. Untuk satu pintu itu sangat memotong waktu kita dan mempercepat waktu kita untuk pengerjaannya. Jadi seperti inilah contohnya mesin pahat kayu, dan ini sangat membantu sekali bagi para tukang kayu tentunya. Oke, sekian dulu video dari saya. Terima kasih. Halo, ya inilah kayu yang tadi saya pahat. Nah ini akan saya bikin menjadi pintu ya yang ini. Ini kita lagi bikin kios, jadi saya bikin pintunya sendiri. Nah jadi saya senang sekali atau sangat suka mengembangkan seni saya begitu. Nah meskipun kita mampu untuk membayar tukang, tetapi saya sangat suka untuk mengerjakan sendiri karena saya hobi mengotak-atik kayu. Ya bukan hanya kayu, tapi dari mesin juga saya suka. Nah ini adalah hasil tangan saya. Nah ini pintu kusen. Nanti kusennya akan saya bikin tutorial sendiri bagaimana caranya atau tekniknya membuat kusen bundar. Nah di atas juga saya bikin bundar. Ya, kita lihat di sini. Ya, semoga kelihatan. Itu juga kusen bundar di atasnya. Nah, ini saya bikin sendiri. Nah, ini. Adapun mal dari kusen bundar ini masih saya simpan dulu. Jadi apapun pekerjaan kita, kalau kita seni itu saya suka sekali. Nah ini malnya. Waktu saya bikin kusen bundar. Oke, kita cocokkan dengan kusennya. Oke, saya juga pelihara madu trigona di rumah, ini di garasi mobil. Ya, saya memang begini orangnya. Nah, di bawahnya mobil, atas garasi. Jadi kita itu harus seni. Nah, ini juga banyak nih. Nah, di sana. Oke, kita lihat. Ini kusen dulu saya yang bikin nih. Bikin sendiri, ini masih malnya. Ya, kita cocokkan ya. Nah, ini dulu malnya di sini. Nah, ini dia. Nanti saya akan bikin tutorialnya. Kalau yang besar ini dia, yang lingkaran atasnya. Oh. Oke, nanti di lain waktu saya akan bikin tutorialnya bagaimana caranya kita membuat kusen bundar. Nah, ini hasilnya seperti itu. Jadi tidak mesti kita harus ke tukang. Kalau kita kreatif itu bikin sendiri. Meskipun kita mampu untuk membayar tukang, tetapi saya lebih suka untuk membuat sendiri. Oke, terima kasih. Tinggal ini saja yang saya bikin untuk pintu toko ya. Nah ini, saya lagi bikin toko ini. Tinggal ini saja pintunya. Nah itu juga jendela bundar. Nah ini sarang madu trigona. Ya saya suka sekali madu trigona. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nantikan tutorial saya berikutnya. Halo, ya untuk memperjelas video saya yang tadi ini di bagian atas ya. Nah ini hasil karya saya, kusen bundarnya. Cuma karena ini di atas, saya tidak membuat lingkaran yang besar di atasnya. Ya ini hasil karya saya juga dari pintu kusennya. Oke, seperti ini. Terlihat coret-coretannya banyak. Ini maklum anak saya masih kecil-kecil. Ya, jadi seperti ini. Ini semua saya bikin sendiri.
Ya, ini bagian atas tadi ya. Tadi dari bawah sana saya rekam. Ya. Oke, nanti saya akan bikin tutorialnya sendiri karena untuk membuat kusen bundar ini lumayan rumit. Nanti saya butuh teman untuk bisa memvideokan saya supaya tutorialnya itu benar-benar bisa dimengerti. Oke, nantikan tutorial saya berikutnya bagaimana cara membuat kusen bundar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.